Gue sudah beli sarung tangan ke safety can be fun. Sekarang gue campurin ininya sebagian ke samyang nuklir, sebagian lagi ke samyang yang original. Setelah kita celupkan, lalu kita taruh di sini. Yuk, ini pertama. Ini celupkan. Mantap. Di sini, yang kedua. Kayak darah ya lama-lama ya. Kok jadi deg-degan gitu loh.